Ja byłam zatrudniona w wesołej, pięknej rewii. Niestety był niewypał, aktorzy zawiedli. Nie mieli nadziei, że biznes ten się uda, więc biznes diabli wzięli, bo nikt nie wierzył w cuda. Bo trzeba mieć nadzieję, że biznes się opłaci, że będzie z niego zysk, a firma nic nie straci. Bo to, co nas podnieca, to się nazywa kasa, a kiedy w kasie forsa, to sukces pierwsza klasa. Bo to, co nas podnieca, to czasem też jest seks, a seks plus pełna kasa, to wtedy sukces jest. A seks plus pełna kasa, to wtedy sukces jest. Lecz jeśli nie masz głowy lub brak ci też talentu, to odpuść internet.